Январӕй сентябрмӕ Цӕгат Ирыстоны фӕзынд цӕрӕн хӕдзӕртты 206 000 квадратон метры. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у 8% фылдӕр. Уый тыххӕй журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕг фехъусын кодта республикӕ арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Тотыккаты Артур. Цӕгат Ирыстон бахауд пандемийӕйы рӕстӕг арӕзтады куыст кӕм нӕ фӕкъуылымпы, Уӕрӕсейы уыцы регионтӕм. Профилон министр куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ног цӕрӕнуӕтты 70% фӕзынынц цӕрджыты фӕрӕзты руаджы. Уыимӕ ма министрад егъау куыст кӕны арӕзтадмӕ хи фӕрӕзтӕ бахӕсгӕ сайды чи фӕци, уыцы адӕмимӕ. Из девяти многоквартирных домов, которые имеют проблемы в этой части, по четырем у нас вопросы сняты, по одному мы уже выплачиваем компенсации. Из этих четырех, по которым вопросы сняты, три у нас силами инвесторов ведется достройка, и в этом году мы планируем закончить строительство. По одному из домов решение Домом РФ, это организация, которая занимается этими вопросами в рамках страны, тоже решение уже есть. Решение нам не совсем понравилось, поэтому мы сейчас занимаемся тем, чтобы его откорректировать. Вот, и надеемся, даже уверены, что в этом году этот вопрос тоже снимем. Остается четыре дома многоквартирных, по которым у нас все процедуры необходимые уже проходят в части банкротства.